meselesi. Men bağlayım, gerçekten de bağlayım. Men bugün bir-eki kündüz bergen intervyülerimde bularnı hepsini açıqladım edim. Birinciden, siz söylediğiniz kibi, Gülsüm hanım, bir afta evelsi Avropa parlamenti Ukrainanıñ keleceginen bağlı böyle bir rezolütsiya qabul etti ve bu rezolütsiyanıñ içinde Qırımnıñ ve qırımtatar milletiniñ kelecegini böyle inceledi, inceleyip böyle yazdılar oraya ve elbette bu Rusiyeye çoq hoşuna gitmemiştir. Elbette gitmemiştir, çünki orada yazıla ki, Rusiye Ukrainanıñ bazı topraqlarını işğal etken devlet ve birinciden Qırımnı işğal etilgeni gösterile. Bu birincisi. Ekincisi, burada çoq uzatmayım, amma bu sebep de çoq önemli. Şimdi Rusiye her bir taraftan bu dünyadan böyle yeni qapıları dize de qapata kendisini, yeni demir duvarları ya demir perde der edik bu evelde sovet zamanında, demir perde yeniden şimdi bu ortaya çıqarmaya başladı, çünki Avropa Birligi ya da Amerika Qoşma Devletleri ya da Kanada, İngiltere, bütün olarnıñ narazılıqlarını şimdi qabul etmeyip, Rusiye er bir halqara teşkilâtlardan çekilmege başladı. Men şimdi de bugün soñunacek daa kendime böyle ögrenmedim, amma eger yañlışmasam, bugün Moskvadan bu Avropa insan haqları mahkemeniñ Navalnıy içün qararını qabul etmeyik deyip böyle bir qarar çıqardılar. Olar tezden azat etilmesi içün Rusiyege çağıruvda bulundı. Evet. Şimdi baqıñız, 2016da bu Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ yanındaki Halqara mahkeme Qırımtatar Milliy Meclisi yasaq olğanını iptal etilsin, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ rehberleri, liderleri Mustafa ağamız ya da bilmeyim Meclis azaları Qırımğa girip çıqması serbest olsun, ya da çoq şeyleri, ya da qırımtatarlarğa orada basqın yapılmasın, ukrainlere de. İşte o mahkemeniñ qararları yerine ketirilmedi. Şimdi bugün Avropa insan haqları mahkemeniñ qararına açıqtan böyle yoq dediler. Böyle bilesiñiz, külümsirep, külümsirep böyle yaptılar. İşte böyle kendisini izolâtsiya yapqan, kendi kendisini qapatqan devlet, elbette, kendi toplumını ezip, kendi toplumına kontrol tutuşı kerek. Amma kendi toplumını ne istese yapsın, amma Qırımda, işğal etilgen Qırımda da işte aynı bu politikanı alıp bara. Onıñ içün siz söylediğiniz kibi, burada alâqalar körüne. Yani doğrumı añlayım, şimdi Avropa Birligi, yani bütün Ğarp.